Manyo beliau semenaro. Baik. Kesutan juo sambah betibokan, walau kesutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Yalah. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lirih saga tadabua lalu ke tanah. Kete indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada Temandaro. Yalah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini, hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah selingkakam puang ko alek lah sapanua rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupo iko kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan jo pengulu apalah gini sebutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanang. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang kabakicuh ari hitaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah kan menjaga labiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang dan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko, lah segiro si juru janang menatiang carano basa barisi sirah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat baso basi. Abato lai kandak de kamisi pangkalan sirih nan minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinyo nayak kaparoman kaleknyo tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Sampai rik sama berarti ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali bake ke simpangka. Mulonyo jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah ambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu dibuik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia mana orang disiko tamu disensong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso bahadai-handai baramah pemulik mani bananti sedia pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tengah banyaknya ampek pula ampek. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Maka tibulah titah dari pangka. Apalah bunyi panitahan. Cabiak sirih katoklah pinang pipia gambia paliklah sadah isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi penitaan setan babatia tadi. Sabananya. Biasa sorak babaleh imbau basawi. Kesawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pintak balaku sirih salai nak cabiak pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun nanarun ke kami singkok sabalun nalamak kami makan. Tolong membari tanya kami. Apalah isi buah tanya. Sirih di mana mamak gati pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian kata disambahkan Temandaro. Manita nama. Lah tibo siasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Sirih di malah kami gati pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tantu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya siriah nan kuning merah janggi siriah sumarak jambuaya dimakan sahalai mani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar-lingkaran tahu daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7 nan 7 malayuk bilang langit 7 bateba di lautan nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepalo baso basi. Pihak kepado dang pinangnya
Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pesagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran, pucuaknya jambu-jambuan, buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjeklah tuo mangkonyo turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonyo. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tersabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kemidanga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang junagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua sapi pia jatuh kaya sirah lalawi barulah. Kona tahu tentang timbakau santo bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang sai narudau batang padi jalua timbangan banang suto mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyakan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka cino jan karata rangeh tumtido. Pihak kapado songkok carano dalama urang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluak paku ragi nasamo baliak balah. Baratuis camin di pinggir batabua kacau di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah berkuliliang. Ayo maunya teman daro. Ambo. Mudiakan sawah dialai iliakan sawah taruko. Iyo banyak siriah di balai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok la pinang gulang la rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Lah mana mau sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sayat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari lain menjenjangkan pihak siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamu lembek jalan daun siriah mungkin kok layu pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Ko iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape bulia dili caliak putih hati bakadaan. Mako orang Solo kesuku rami lu buat silasiah penantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia tuan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita cali hakikat sama diamalkan. Jo bismillah berarti ya. Sama-sama daro.